Sabalumnyo jangan lupa subscribe, dan tekan tanda loncengnya, like, komen, dan share. Subscribe, like, komen, dan share. Berjudul Apo Nak Jadi. Apo Nak Jadi? Apo Nak Jadi. Oke. Iyolah, kita titipkan buat para undangan pada sore menjelang sanjo. Iyo, selamat mencicipi hidangan yang telah disediakan dari tuan rumah, ya. Iya. Dan jangan malu-malu, malu malang tambah kanyang, ya. Kalau tambah kanyang, tasabuik durang. Iyo, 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 iyo. Iyolah. Oke, sebuah tembang yang berjudul Apo Nak Jadi. Iya. Iyolah. Lagu ko sarik batamu jarang basuo, ya. Buat Buya ko sadang pakai topi hitam tu, Buya. Apa ko? Tu kuda ambo tu. Dapek ngemel tu. Oh. Itu tampek ambo mangaji dulu mah, Cakra. Oh, Ustaz mah, ya? Iya, beliau nan ditinggikan sarantiang, dituokan salangkah. Iya, iya, iya. Jadi kalau ada masalah, hubungi beliau. Kalau masalah nak beti, hubungi beliau. Oh, enggak, enggak. Yalah, Apo Nak Jadi? Ayo. Apo nak jadi, apo nak jadi, sampailah kini lun babini. Apo nak jadi? Iyo jo. Apo nak jadi? Iyo, Cakra. Mangko inyo dek tapi urang padusi. Apo nak jadi? Dek mulo-mulo den babini jo urang Padang Panjang. Baa urang Padang Panjang tu, Lepo? Kawan den nyo sangaik sayang. Pai ka pasa pakai celana panjang, sayang saketek lah bantuak rusa. Den cubo pulo bakawin jo urang Bukittinggi. Oh, jauah juo yo. Inyo tinggi sabana seksi. Sayang saketek indak namuah mandi. Apo nak jadi, apo nak jadi, sampailah kini balun dapek ganti. Apo nak jadi, iyo, apo nak jadi, apo nak jadi, acara di sikolah duo kali. Apo nak jadi? Apo nak jadi? Apo nak jadi? Kalau talambek merah kawali. Apo nak jadi? Apo nak jadi? Apo nak jadi? Sekarang kini lai rami. Apo nak jadi? Baa lai, Lepo? Nan barikuiknyo den cubo pulo babini jo gadih lalang. Apa? Gadih ladang. Oh. Kawan den nyo sangaik sayang. Nah. Sayang saketek malang takicuah di nan tarang. Ha, den cubo kawin jo urang Alahan Panjang. Oh, dakek urang Mabanang bawang, yo? Iyo. Iyo. Nyo suko baladang bawang. Sainggo badannyo batambah gadang. Alah bantuak jo bunuang rusa. Alah malang. Apo nak jadi? Bamulo-mulo den cubo pulo gadihnyo Payokumbuah. Kok nyo kawan den sangaik lasuah. Iyo, iyo, iyo. Sayang saketek kalau makannyo batambuah. Den cubo kawin jo urang Pakanbaru. Oh, jauah ka situnyo daerah Riau yo. Kalau disuruahnyo namuah mau. Disuruah ka siko nyo pai ka situ. Alah bantuak cinaku. Sayang saketeknyo bantuak hantu. Apo nak jadi? Apo nak jadi? Sampailah kini nyo ndak laku lai. Apo nak jadi? Kini urang lai batambah rami. Ado nan apak, ado nan padusi. Ado pulo nan laki, nan bini. Makin sore makin rami. Di muko banyak pulo nan ketek-ketek. Mungkin ado nan ka balakang nyo suko mancebek. Nan lah surang nyo mancebek. Apo nak jadi, apo nak jadi, sampai laki inyo lah kawin lari. Apo nak jadi, apo nak jadi, apo nak jadi. Ah, di muko ado pulo di awak. Alah siko. Yo. Inyo lah lamo indak basobok di awak. Basobok di siko, nyo bantuak di awak. Inyo maaja honor di SMA. Sampai kini urangnyo setia. Iyo. Tapi ka mamaknyo di Padang Panjang sana. Saketek anu yang punya. Apo nak jadi, apo nak jadi. Sampai mati inyo jadi kawan laku-laku lai. Apo nak jadi, apo nak jadi. Apo nak jadi. Kini lah rami urang, kini nan tibo. Dari jauah nan dakek lah, ampia lah tibo pulo. Anak elek pulo nan jando, jando. Aduh, ni awaknyo main gigit dari siko. Ah, iyo. Sanang ati kini si Con tukang foto. Sajak siap rayo kalau bo sajo. Indak pernah inyo stop acaranyo. Kok kito baraliah kapado si Cen tukang foto. Itu di atas namo lagunyo. Itu namo apaknyo. Itu namo. Apo kalah tahu pulo. Itu maso lamo. Eh, inyo cicak minum kopi sajo. Kalau disinggung masalah apaknyo, inyo langsuang tarabo. Apo nak jadi, apo nak jadi, apo nak jadi. Sampai lagi inyo nak laku lai. Apo nak jadi, apo nak jadi, apo nak jadi. Eh, apo nak jadi. Kama baraliah lah, Cakra? Tuka lah. Iyo, kalau sini cek ramo sampai habis. Nah, nah. Tak siap, kau lah macam caliak ketek-ketek kamari. Iyo, iyo, iyo. Lain pulo caliak beko, beko. Diambek ka pulang ko. Iyo. Nampaknyo si Aing lah moto.